UJesu sekushiwo bathandekayo zinceku, haleluya. Zathi uJesu uyawathethelela yena khona ezwela inhlungu, malibonga igama lenkosi. Haleluya bangcwele. Khona abaseduze kwakhe malibonga igama lenkosi. Ngesikhathi ezwela inhlungu babekhona laba beshayo eduze kwakhe. Malibonga igama lenkosi. Sibona benabo ebathembisa haleluya ukuthi ngeasoze wabashiya noma isimo sinjani lezinhlungu abazizwayo ezesikhashane haleluya. La kuJohane 19 sibona uJesu esenza into ezwela inhlungu haleluya, kodwa noma ezwela inhlungu zokushaywa uJesu akazange ayinake inhlungu, wabona ubuhlungu obuzelwa yinzala bantu. Mayibonga igama lenkosi, ngoba kunezinto ezenzeka kamoya, kunezinto ezenzeka kwanyama. Wabona inhlungu eyayizwiwa nguMariya, wabuka isimo sikaMariya esempheli nasebusweni, ngoba le nto yenzeka phambi kwakhe, wokushaywa kwengane yakhe, futhi lecala ngoba ebehlala nayo akalazi. Mayibonge inkosi, haleluya bangcwele, haleluya bazalwane, amen bangcwele. Maliqala igazi lisehla, haleluya, malibonge igama lenkosi. Engathi namehlo afuna ukuvaleka ngenxa yegazi, malibonge igama lenkosi. Ubuka abafundi bakhe, haleluya, ubuka uma wakhe uMariya, malibonge igama lenkosi. Uthi mame nkosi, aphinde athi kunyakazisa ikhanda, malibonge igama lenkosi. Abona umfundi owayemthanda, athi ndodana nangu unyoko, malibonge igama lenkosi. Ingaka ningizwa ngithi bekubiza ukuthi ngalesi sikhathi sisondele ngoba kuyabiwa. Nayo isikhathi samafa, malibonge igama lenkosi. Isikhathi esinzima kodwa sibuye sibe nobumnandi ngoba sekubiwa mafa. Noma uMariya bemkhana ubuhlungu, akasiwe yedwa. UJesu uthi mame nayi indodana, angabe sangibheka mina ngoba ngiyolungisa izinto zaphezulu. Haleluya. Ay Jesu. UJesu seyasuka, kodwa phambi kwabasuka esebona ukuthi isikhathi sesiyofika sakuthe yofika kuNkulunkulu, babiza ukuthi abifa ngabo kulabahamba nabo sasiwa nefa. Malibonge igama lenkosi ukuthi yena uyalungisa athembise ngalo. Mame bheka nayi indodana, wena ndodana nangu. Malibonge igama lenkosi, haleluya bazalwane. Awusangibheka mina ngoba ngiyolungisa. Malibonge igama lenkosi. Yingakho masingabazalwana makusangane, malibonge igama lenkosi. Kunale mfundiso besifundisa abagcotshwa bakaNkulunkulu uthando, uthando, uthando. Uthi mazayo nje endaweni kaNkulunkulu kunevangeli elishinye uthando, uthando, uthando kubazalwane, ngoba loluthando lubonakalisile selehla igazi licishe liwavala amehlo. Kodwa kwasala igephu yokuthi angeke leli gazi zeliwe phansi liwavala amehlo engekalibi ifa noma linike abanikazi balo noma labo abahluphekile ngabo athi ningamsangibheke mame. Hayi ndodana, ndodana, naku mama. Eh Nkosi uJesu. Ubonga igama lenkosi. Sinikeziwe bangcwele. Sinikeziwe siwa ngehlala. Alibonga igama lenkosi. Sinikeziwe umama awathwala kanzima. Eh. Yaqala indaba yakhe esayithwele le ngane esiswini. Malibonge igama lenkosi. Akuzange kube lula kuMariya noma enyenyezelwa ngumoya oyingcwele. Namanje siyambona ehlupheka kwenzeka phambi kwakhe. Kodwa uyabakhulula uthi ningabe sangibheka noma ngikhulume ngabo ngihamba phakathi kwenu. Kuyenzeka manje. Haleluya. Kuyenzeka manje. Haleluya. Futhi sokwenzeka kwezinto. Belozile uJesu. Waxolo, haleluya. Wathi ngama-awa okugcina esesenhlungwini. He spoke about peace egameni likaJesu. Uthi esesenhlungwini wakhuluma ngesethembiso sokuthi wena ozwela ubuhlungu nami nasekugcineni kwezinto ngiyobe nginawe. Namhlanje Elabasaya. futhi bangelanga elilodwa uthi mame Haleluya. Haleluya. Uthi wena Haleluya. bheka kumama. Haleluya. Bambanani. Haleluya. Unity. Nginishiya ne-unity. Haleluya. Ushiya ne-unity. Haleluya. Yilapho kumenyezela uthando emabandleni. Haleluya. Ngoba kumenyezela i-unity. Haleluya. Haleluya. Abakhona uthando. Ngakini. Unity. Haleluya. Unity. Now we're together. Abonke igama lenkosi. Ubonye. Udala uthando. Abonye. Uyahlanganisa into ezahlukene. Hallelujah. Yingakho noluhlangano. Ngelinye ilanga ngizobasho ngisho indlela yokugqoka. Malibonge igama lenkosi. Uma ngibuka benzele unity. Mhlase kukhona ukwahlukana. Nizomangalelwa. I-outfit. Ungabikho ka-outfit. Kababisangane, babisangane. Sanehlukaniswa ngumoya. Omunye bungekho. Izonmangalela. Egameni likaJesu. Pastor, uzomangalelwa. Mangalelwa yi-unity. Haleluya. Ukufa kothando. Iyaqala i-disunity. Malonge igama lenkosi. Ukuphela kwe-unity. Luyaqala uthando. Oh. Unity and love are together. Sizosho njalo namhlanje ukuthi kodwa siyonga sishiwe nento ezimbili sishiwe nomama oyinzalabandla ney'nseka sizi-unity sashiya nendodana haleluya ewuthando umama uyayithanda ingane yakhe bazalwana. Hey Jesu. Haleluya egameni likaJesu. Oh yes Jesus. Thatha indawo yakho. Uphethe.